Íþróttafræðin er alveg ótrúlega skemmtilegt nám af því þetta er sambland af verklegu og bóklegu námi þar sem að nemendur fá að kynnast alls konar nýju fara út fyrir þægindarammann og í rauninni tímum að skemmta sér saman. Við náttúrulega bara byrjum að fara í grunninn í bara líffærafræði og hvernig líkaminn okkar virkar. Fáum að kynnast hinum ýmsu íþróttum, síðan förum aðeins dýpra í þjálfunarfræði, lífeðlisfræði og svona almenna þjálfun, heilsuþjálfun. Þetta er rosa mikið hópavinna í þessu sem ég þekkist líka út á vinnumarkaðanum, þú ert að geta unnið með rauninni hverju sem er og það er sem að mjög veist háur kér. Þeir stuðla svolítið að því að undirbúða fyrir framtíðan með hópaverkefnum, þau eru með verkleg til að leifa að kynnast því, en að þau eru svona að hugsa svolítið svona heildarmyndina. Þriggja vegna áfanganir finnst mér alveg gríðarlega skemmtilegir. Þeir eru yfirleitt að einhverjum öðru toga. Til þessu vettvangsnámi sem ég fer í núna. Ég veit ekki ennþá alveg hvað ég farin út í. Leikskóla íþróttakennslu hálfgerða. Maður er alltaf að pröfa eitthvað nýtt í þessu námi. Íþróttafræðingar geta starfa með öldruðum að hreyfingu, þeir geta farið og lært að vera íþróttakennarar, þeir geta verið þjálfun, bæði afreksþjálfun og þjálfun barna og unglinga, þeir geta starfað inn í íþróttafélögum sem íþróttafulltrúar, framkvæmdastjóri íþróttafélaga og svo farið frekar í nám sem að á einhvern hátt snýst um íþróttir, heilsu, hreyfingu eða stjórnun. Mér langar að auðvelda svona aðgengi fólk sem er, þú veist, með fötlun eða hefur lendi slysi að íþróttum reyna að opna augu fleiri fyrir því. Það hefur gert rosalega gott fyrir mig. Ég er afrekstjóri á fimleikasambandinu núna og áfangin afreksþjálfun undirbúið mig að sjálfsögðu mjög vel fyrir þennan starfsvettvang. Þetta hjálpar mér að móta stefnuna og móta starfi fyrir landsliðin okkar á Íslandi í fimleikum. Við erum náttúrulega mikið hérna niður í HR, svo erum við líka mikið í verklegum tími og það mikið í valsimilinu, við erum í Laugardalshöll og fleira. Og þetta er íþróttaaðstaða heimsmælikvarða. Það sem ég myndi segja að einkenna okkur hér er svona þessi persónulega nálgun. Það er rosalega gaman að sjá muninn á nemendum fyrir að koma inn og svo á öðru, þriðja og vonandi áfram með meistaranámi. Hvernig þau eflast bara ár frá ári og takast á því erfiðar og flottari verkefni. Alveg sama hvort þú fyrir að kenna eða þjálfa einhvers staðar eða reka fyrirtæki eða hvað er. Það er svona einhvern veginn, skólinn og námið búið til svolítið bara sjálfstraust í fólki. Að það geti það sem það tekur sér fyrir hendur. Það er svo skemmtilegt að vera bara inn á þessu svæði og inn í þessum skóla og með fólki sem að tengist íþróttum er bara öðruvísi. Það er annað og það er bara, já, það er geggjað.